Kurwa, gdzie ten chuj uciekł? Zajebał mi butelkę z piwem. Trzeba go zajebać. Gdzie ten skurwiel się wyjebał? O ty kurwo! Pierdalaj! Kurwa! Pierdalaj, piwa ci nie oddam i tak! Ty chuju, zajebie cię. Kurwa! Co za chuj, rozjebał mi butelkę Ty piwa. kurwa! Wypierdalaj chuju, gonię cię! Pierdalaj chuj, rozjebał mi kurwa piwo, leci. Zajebie cię! Pierdalaj! Kurwa! Masz te piwo jebany, Dawaj, masz piwo, te piwo, chuju. kurwa. Ty Pierdalaj, chuju, ty kurwa! zajebie cię! Pierdalaj! Gdzie moje piwo, kurwa? Oddam ci kurwa, oddam! Ile? Oddam! Ile kurwa? Kurwa, 2 ci oddam! No, Ale kurwa, jak chcesz, to ci mogę dać co innego. nie? No, chodź tu, kurwa. Mam rodzaj, mam Niech będzie. Jutro za piwa, kurwa. kurwa rodzaj. Tak to się robi w polskiej, kurwa, gospodarce cyfrowej. Pierdalaj! Na razie. Nie dajcie się jebać w dupę. O ty chuju. Spierdalaj. Koniec nabojów. Kurwa, z badyla daję. Z kurwesem. Koniec nabojów. Chuj. Jutro następna część.